non birtang ton pen arjupon snang ni jangkar bianglong Amri constituency kaparlo ulukunci along kedo umpanai PWD road division asahem along inut sangpi dalim teron pi abarim hamren municipal board chairman Dilip Hanse ahem asor achiklo chiklo sai chiklem plisi bainong chen bom angparta kar bianglong Thomas Council along anghoi kangni atumpen cicini pupen achiklo chiklo sai chedam desi sorkar pen kipi abainong chen bom saihem chedam de pen achiklo chiklo bainong chen chot atuma phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ki hokpon ke sorkar ahutur pusi kedam tang arnian tame hokpon lo tang te kar bianglong Thomas Council sai ka chiklem klepen tangka chiklo bainong chen bom atuma phan ke koson lo ki hokpon poputa Amri cherok tok araratum ningji isi ning oi mimi alam laki umpanai PWD road division laki joining asahem pinchong dat athike ladak joining pen malomso sai chiklem pen angbong transfer chepon det titi non lapuson loksi umpanai PWD road division asahem ke karbianglong Thomas Council pen pinchong dat angparta komatni abangku retirement da populote ladak nang posting ko chiklo ijon jonni pen retire det titi penang ando lason thak thaksi engineer dolal dekaraja tame saihem chewangwe apor ongmu lahai officer atum amit hang adiuti chiklem kle kepangkre atum aphan sorkar pen kupi akang sai piji non tame dalim teron pi alangli LDA ke join apor dingo elangsi transfer aphan ka chiklem lok penang an arji dinglo dalim teron pi asaihem kewangwe apor ding piklo pupen chiklo jon thom aprang pherang ke dalim teron pi aphan birta enlo alangli transfer order cewan pin popusi pherangke aphan thanlo tangte non lason umpanai PWD road division asahem ke joining pen transfer adim binong loma Amri ahawar arat atum mek ke prangdun kenang sot News Desk Report Public TV Karbi Anglong Ongget along inut locar lio sopi aphan akhir ing tang rakpen LP track ketong birta kelong don ateng ke areng keso abang amen serlin tisopi artan hingkan krepho apu amen babul tiso arong koi tiso longnit pusi birta longdon non amat keso ka celang ahem ansi ceponlo lapen kerengji aphan ke puthek thepin lang pusi haladak arat atum nang thandon LP track number NN02K 3663 driver amen MD Fazal Islam apu amen Safar Ali Ido Chanmaji Road near Jeme Masjid PS Doboka District Nogang Assam pusi bang thekpot non amat track abang manjarai kom saikhi rensing rongpi Babu Singh terang lapen ari asangho atum pensi tipari dengpon KSA nili branch panjanaro pini body resafre aja mekke dengpon nilip MSC constituency ke paro panjan LP skoralong pini lamding road KSA nilip aro panjan along sitame pini ni phaing koyarni arpu kachela aja mekke dengpon bangso nilip KSA panjan aro kedam tang sitame keseng pon tanglo bon tahala sohud asap ke claim kedam kapap hido chat ajoinisi uthot kewang jialong anso se KSA panjanaro uthot kapang tang thujia phan CR pukimi uthot longkiri terang aphan meiphu lapen dun meiphu orestiso chunbang Robinson Teron assistant secretary Irkim Kiling aphansi arpu chepek ponlo lan chot takalisi kaprek arpu sitami chepek pon thulo lasi kewang jialong nilip arata ki sungalong karjap dun thip jilapen lokachari kapap hidun hup Great ke thom great pi kele iskura hem sitame kahumri dam jialam theta je than pon thulo halapu bogajan KSA aro tumpen sitame bang so mayalong nang chitong dun pen lam thebidi sore pajir tekang tangte angton alam pen pherangke thengno kaning je pon alam thele puthot arjupon iksina Solong KSA branch committee reshuffle padang te arpu celar labang somai yatum penelo kasi labang solong nitum labang somai long kaci raipon padang te tingwai pon bang ke laposom lo je KSA bang ke dak iseng kale committee do arti ding ola
kami ang bong long basap so latung diklaim kita kato rapen ajok si pini bang so mai bang bilo la non pini jerai pon tu bang kalang tum tami non aprang ke bang jilang arni ban abang ke lisen ban sikai kita klaim bon po kapen kesi ke pang tangi pan kai kes tami ready po jalang tum cicak lo lapen yutum tami pin khat pon lo lapen alang tum han pini resolution along bang ke lapon si jerai pon lo je dak non apora bang kila school ka visit lahai bang ya kinang sot posinya tum pini chingwai pon patya pon lo school doan la dak la nilip angkang long school lahai kaching thur the madang te lahai school long development ki le dim mai long an ta ke pale dam ni phan la pen teacher la student lahai interaction lahai stambe kiteng boy phan tambe pini chingwai pon lo la penal tum la komentu tong keseng ni la bang so da bang ke aprang ban da do lo 2019 sinyal tum nadang lah ke branch bang ke nang pang ni lo te la pini na la tum akimi tum hayai kumaman mai phu kong chun mangar pu pe kong mai phu bang ke aprang mai phu si padu tholang long kiri terang penon akimi chun bang ke Robinson teron alang tu masih secretary aku akimi bang pe kono lapen doan member bang ke nilinon amen bang ke te na la tum la school ka visit pen akaprek angdeng tanan tum saideng pajima News Desk Report Public TV Karbi Anglong.